Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Wa'lam anna anbiya Allah wa awliya'ahu yatakhallaquna birrahmati ma'a ibadillah, fala yad'una ala man zalamahum, ghaira anna Allah subhanahu yagharu alaihim an tuntahaka hurmatuhum, aw yuta'a haramuhum, aw tukhfara zimamuhum. Fa inda dzalik yaqumu lahumul haqq wa yantaqimu lahum mimman adahum wa yunsifuhum mimman nawa'ahum. Ketahuilah ulihmu bahwasanya para nabi dan para aulia, wali-wali Allah, mereka itu berakhlak dengan kasih sayang serta hamba-hamba Allah. Para nabi orang yang sangat sayang kepada umatnya. Demikian jua para aulia, mereka sangat sayang kepada hamba-hamba Allah. Fala yad'una ala man zalamahum, mereka tidak mendoakan celaka atas orang yang menzalim mereka. Kalau ada orang-orang yang menyakiti mereka, mereka tidak akan mendoakan jahat. Tapi yang mereka doakan adalah agar mereka dapat hidayah dari Allah, agar mereka dapat petunjuk daripada Allah. Kadada mendoakan mudahan celaka, mudahan mati ke neraka. Kadada. Itu akhlaknya para anbiya dan aulia Allah. Ghaira anna Allah subhanahu yagharu alaihim. Melainkan bahwa Allah yang cemburu atas mereka. Bahwa dirobek kehormatan mereka, diinjak kehormatan mereka, dirusak kehormatan mereka. Artinya, kalau orang aulia Allah atau para nabi-nabi, mereka disakiti, mereka kada mau mendoakan celaka. Tapi Allah yang cemburu, Allah yang marah kalau mereka itu disakiti. Allah yang menindak mereka. Fa inda dzalik, ketika demikian, yaqumu lahumul haq, berdiri bagi mereka Allah, wa yantaqimu lahum, dan menindak bagi mereka, mimman adahum, daripada orang yang memusuhi mereka itu. Kalau ada orang yang celaka disebabkan karena memusuhi wali Allah, ada orang yang celaka karena memusuhi para nabi Allah, itu bukan doanya para nabi, bukan doanya para wali, tetapi Allah yang marah kalau nabinya disakiti. Allah yang marah kalau kekasihnya diganggu, dirusak kehormatannya. Wa yunsifuhum, dan Allah yang menginsafkan mereka, mimman nawa'ahum, daripada orang yang menjauhi mereka itu. Kama qala fil haditsil qudsi, sebagaimana dikata dalam hadis qudsi, "Man 'ada li waliyan faqad adzantuhu bil harbi, ay a'lamtuhu anni muharibun lahu." Siapa-siapa yang memusuhi bagiku seorang wali, maka aku beritahu akan dia dengan berperang. A'lamtuhu artinya, azantuhu artinya a'lamtuhu. Aku beritahu kepada dia, ujar Tuhan, bahwa aku berperang baginya. Siapa nang kawa menang berperang lawan Allah Ta'ala? Wa dzalik, yang demikian, li'annal waliyya la yantasiru li nafsih, seorang wali itu dia tidak membela dirinya. Orang wali kalau diganggu, disakitinya, kada membela dirinya. Fayakunullah subhanahu wa ta'ala huwalladzi yantasiru lahu, maka jadilah Allah yang membela bagi itu seorang wali tadi. seorang wali, para anbiya, orang yang sudah menyerahkan sepenuhnya, baik dirinya atau apa pun yang berhubungan dengannya, dia serahkan sepenuhnya kepada Allah. Jadi kalau ada orang yang mengganggu inya, inya kada ada urusan. Tergantung Allah yang mengambil keputusannya. Fana'udzubillah min mu'adati awliyaihi. Kita berlindung dengan Allah daripada bermusuhan dengan wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Sayyidil Imam Ahmad ibnu Idris Al-Maghribi radhiyallahu anhu, Allah, Allah, aku takuti kamu kepada Allah. An tahtaqira musliman, bahwa kamu menghinakan orang Islam. Au tu'dhiyahu, atau menyakitinya, baik menyakiti hatinya atau menyakiti jasmaninya. Faqad yakunu waliyan min awliyaillah wa anta la tash'uru. Kadang-kadang dia itu bisa wali daripada wali Allah, engkau tidak tahu. Fatakuna dakhilan fi ghadabillah, maka engkau termasuk dalam kemarahan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kada kawa orang Islam itu disakiti, kada kawa orang Islam itu dihinakan, kalau-kalau dia termasuk aulia Allah, kita kada tahu. Nah, kalau sudah kita menyakiti seorang wali Allah, kita kada akan beruntung lagi selama-lamanya. Kita akan terhina selama-lamanya. Kita akan merugi selama-lamanya. Wa fil hadis, innallaha la yaghdabu li awliyaihi kama yaghdabul laitsu li asbalih. Sesungguhnya Allah itu sungguh marah membela para walinya, sebagaimana marahnya singa terhadap anak-anaknya yang diganggu. Serigala kalau anaknya diganggu, habis mamanya amuk. Itu contoh demikianlah Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau kekasihnya diganggu, kekasihnya, maka Allah akan marah. Nah, marahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu yang paling berbahaya adalah marahnya Allah kepada ruhani seseorang. Kalau misalnya orang mengganggu seorang aulia Allah, lalu awaknya hibak lawan bisul umpamanya, itu jasmani. Atau begitu mengganggu salah seorang wali Allah, dia jadi lumpuh, itu jasmani. Itu kada seberapa. Yang dikhawatirkan itu, kalau kita mengganggu salah seorang aulia Allah, Allah celakakan kita melalui hati. Nah, hati kita tertutup berbuat kebaikan, hati kita tertutup berbuat amal ibadah, hati kita kada merasakan lagi lezatnya ibadah. Nah, ini yang paling berbahaya. Itu kada merasa, dikira kada katulahan, dikira kada apa, awak sihat, si harta tambah subur. Nah, kada ada kekurangan apa-apa, tapi hatinya semakin jauh dengan Allah. Itu paling berbahaya. Wallahu subhanahu yuharibu thalathata anwa'in min ahlil ma'asi. Allah memerangi tiga macam dari orang ahli maksiat. Pertama, qati'at tariq, orang yang mengganggu di perjalanan. Kita berjalan, di tengah jalan tuh ada orang yang mengganggu kita di tengah jalan tuh, baik merampok atau menakuti atau apa. Nah, qati'at tariq. Misalnya kita bulik ke kampung malam, bulik ke kampung mana kita jauh, di tengah jalan kita ada orang nang mengancam kita, menakuti kita atau mengambil harta kita, itu ngarannya qati'at tariq, Allah berperang dengan orang-orang seperti itu. Yang kedua yang Allah berperang, wa akilir riba, orang yang memakan riba, artinya orang yang melakukan praktik riba. Orang yang mempraktik riba, Allah mengatakan bahwa Dia berperang kepada orang itu. Yang ketiga, wal mu'dhiya li awliyaih, orang yang menyakiti kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa taala. Wa fil haditsil akhar al-qudsi, "Man 'ada li waliyan faqad barazani bil muharabah." Siapa yang memusuhi aku seorang wali, maka dia berarti menentang aku dengan perang secara terbuka. Wa qala ta'ala, "Innama jazaa'ul ladzina yuharibunallaha wa rasulah." Hanya saja balasan orang-orang yang memerangi Allah dan Rasul-Nya. Al-ayat. Wa qala ta'ala fi akilir riba, "Ya ayyuhalladzina amanuttaqullaha wa dzaru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin." Hai orang yang beriman, takwalah kepada Allah, tinggalkanlah sisa-sisa riba jika kamu beriman. Fa illam taf'alu, jikalau kamu tidak mau melakukan itu, fa'zanu, ketahuilah, biharbin minallah wa rasulih, dengan berperang daripada Allah dan Rasul-Nya. Wa fil hadis, "Man adza waliyan," siapa yang menyakiti seorang wali Allah, faqad haraballah, dia berarti memerangi Allah. Intaha. Wa qala ba'dul arifin, berkata sebagian orang yang arif, "Al-waliyyu qad yagharu idza udhiya aw lam yuhtaram." Seorang wali itu terkadang dia mau cemburu bila disakiti atau tidak dihormati. Artinya, seorang wali itu bisa kadang-kadang dia marah kalau disakiti. Dia marah kalau kada dihormati. Wa yazunnu ba'dun nas, menyangka sebagian manusia, idza ra'a dzalik minhu, bila melihat yang demikian dari seorang wali, anna dzalik intisarun minhu li nafsih, bahwa yang demikian itu membela daripada si wali bagi dirinya, au talabun li ta'zimiha, atau menuntut untuk membesarkan dirinya. Kadang-kadang ada orang wali itu bila kada dihormati sarik. Nah, bila disakiti sarik. Ada. Lalu orang menyangka bahwa sidin itu minta hormati. Sidin itu minta muliakan. Sidin membela diri sidin. Nah, orang menyangka macam itu. Walaisal amru kadzalik. Bukan perkara seperti itu. Bukan demikian maksudnya, artinya. Walakin ghairatan lima ya'lamuhu mimma auda'ahu Allah fihi min sirril wilayah. Tetapi kecemburuan itu karena sesuatu yang dia ketahui, sesuatu itu dari sesuatu yang Allah titipkan pada dia daripada rahasia kewalian. Jadi, fahuwa yaghar, dia itu cemburu, ala adami ta'zimi aw ihtirami dzalika sir, dia cemburu atas tiada dihormati, tiada diagungkan, atau tiada dihormati itu rahasia kewalian tadi. Kan orang wali, orang yang diberi Tuhan sirrul wilayah. Jadi di awaknya itu ada sirrul wilayah, ada rahasia kewalian. Nah, kalau orang mengganggu inya, orang menyakiti inya, inya bukan marah karena dirinya diganggu, kada, tapi karena dia menjaga dalam dirinya itu ada rahasia kewalian. Itu yang dia marah kalau itu kada dihormati. Itu yang dia marah kalau itu kada dibesarkan. Nah, bukan dirinya, kada. Nah, ini biasanya bagi orang-orang nang sudah masyhur kewaliannya. Kalau orang nang wali secara sembunyi, orang-orang wali nang mastur, nah, mereka kalau disakiti kada apa-apa. Tapi kalau orang yang sudah terkenal kewaliannya, kalau disakiti, mereka bisa mendoakan kada baik. Kenapa? Karena mereka menghargai titipan Allah yang ada pada diri mereka itu jangan sampai dirusak oleh orang, dihinakan oleh orang, bukan dirinya kada. Nah, makanya ada wali-wali Allah macam Abdul Qadir Al-Jilani mengarang doa Saifi, Abul Hasan Asy-Syadzili ada mengarang doa Saifi, Abdullah bin Alawi Al-Haddad ada mengarang doa seperti itu. Mereka bukan membela diri mereka, bukan. Tapi membela kehormatan jabatan yang mereka sandang itu. Jabatan itu yang mereka bela, bukan dirinya. Sedikit banar, tipis banar perbedaan antara itu. وسئل سيدنا الإمام عيدروس بن عمر رضي الله عنه عن دعاء سيدنا سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه عن الأذى الذي تكلم فيه ووقع في عرضه. Ditanya urang, ditakuni urang Sayyiduna Imam Aidrus bin Umar radhiyallahu anhu daripada doa Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu atas orang yang berkata-kata pada beliau dan yang mencela pada pribadi beliau. مع أن المأمور به, serta bahwa yang disuruh dengan dia العفو, memaafkan, وعدم الانتقام, dan tiada membalas. Sa'ad bin Abi Waqqas, salah seorang sahabat Rasulullah, kalau kada khilaf termasuk 10 besar sahabat yang masuk ke dalam surga. Sa'ad bin Abi Waqqas ini difitnah oleh seseorang. Difitnah oleh seseorang. Sidin mendengar kabar bahwa beliau difitnah orang, sidin berdoa kepada Allah, "اللهم طول عمره, ya Allah, panjangkan umurnya dan panjangkan kefakirannya." Ini orang tuh panjang umur mana fakir pulang. Kenapa sih mendoakan macam itu? Padahal mestinya dimaafkan aja orang memfitnah tuh lebih bagus. Nah, ditakuni orang Habib Idrus tentang itu. Kenapa sih kada mau maafakan, mendoakan itu? Maka sahabat nang besar Sa'ad bin Abi Waqqas. فأجاب, menjawab Idrus bin Umar Al-Habsyi, نفع الله به، بأن هذا ليس من باب فضيلة العفو على الانتقام. Ini bukan termasuk bab keutamaan memaafkan atas menindak membalas. فإن انتقام سيدنا سعد رضي الله عنه ليس لنفسه. Membalasnya Sa'ad itu bukan untuk diri sidin. حاشاه, jauh sekali untuk diri sidin. وإنما فعل ذلك, sidin hanya memperbuat yang demikian itu لحرمة الصحبة, karena kehormatan sahabat, أن تنتهك, bahwa dirubik, dirusak. Beliau itu sahabat Rasulullah, sahabat yang besar. Kalau beliau itu dihinakan, beliau difitnah, yang sidin pelihara itu adalah kesahabatannya itu, bukan diri beliau. Sidin tuh marah kalau sahabat Rasulullah difitnah. Nang siapakah? Kalau ada orang mitnah sahabat, beliau marah. Nah, kebetulan beliau difitnah orang, beliau marah. Bukan karena dirinya, tapi karena kesahabatannya itu. Oh, coba orang berani mitnah sahabat. Sahabat orang yang sangat dekat dengan Rasulullah. Kalau sahabat difitnah, Rasulullah umpat-umpat jua sakitnya. Nah, karena itu beliau marah, Sa'ad bin Abi Waqqas ini. وكذلك يكون كل انتقام, seperti demikianlah adanya tiap-tiap pembalasan, صدر, yang timbul, من صاحب رتبة, daripada orang yang punya martabat, من الصحابة, daripada sahabat, أو غيرهم, atau selain mereka, من أهل الرتب الدينية, dari orang-orang yang punya martabat agama, التي يؤدي, yang membawa, ترك الانتقام لها, yang membawa meninggalkan membalas baginya itu, إلى إهانة الدين, kepada menghinakan agama, وهتك له, dan merobek bagi agama. Demikian pula halnya seorang da'i ilallah, seorang muballigh. yang menyampaikan hadis-hadis Rasulullah. Nah, dia kalau dihina, dia kalau diganggu, dia boleh marah, dia boleh membalas dengan doa kepada Allah. Kenapa? Karena menjaga kehormatan dia sebagai orang yang menyampaikan pesan Rasulullah, bukan untuk membela dirinya, kada. Nah, cuma tandanya apakah itu jujur atau kada, tergantung diketahui. Kayaknya bila ada orang mubalig nang dihina orang, inya harus marah jua seperti marahnya kepada dirinya. Ini bilanya pas saurang dipitnah orang, sarik. Ada kawan dipitnah orang, kada sarik, berarti kada bujur nang tadi membela, membela untuk agamanya, berarti membela terhadap dirinya. Nah, jadi seorang yang punya kedudukan dalam agama, ulama, dai, mubalig, kalau dia difitnah, kalau dia digibah, kalau dia disakiti, dia boleh marah. Dia boleh minta balas kepada Allah orang tersebut. Kenapa? Karena memelihara kehormatan jabatannya sebagai orang yang punya martabat dalam agama. Karena kalau dibiarkan demikian, kayaknya agama itu terhina jadinya. Nah, itu apakah bujur atau kada tujuannya dalam hati, tergantung kena kejadian lain hari. Kalau ada ulama lain yang disakiti, dia pun mesti marah seperti marah terhadap dirinya yang semalam itu. Nah, kalau kada, berarti kada bujur tuh. Nah, itu pahamannya. Famislu hadza, maka seperti ini, himayatun liddin al-Muhammadi, memelihara bagi agama yang dibawa Nabi Muhammad, lantiqamun linnafsi, bukan untuk membela pribadi, bukan membela pribadi. Intaha mulakhasan minan nahril maurud. Nah, hingga situ dahulu uqubatul munkirin alal ulama was salihin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله، نفعنا بعلومه، وعن الإمام أحمد بن حنبل. Imam Ahmad bin Hambal atau pemimpin mazhab Hambali berkata, "Anna ala ra'sil mi'atil ula Umar ibn Abdul Aziz al-Khalifah." Orang yang paling top di seluruh dunia sehingga dia bergelar mujaddid di abad pertama adalah Umar bin Abdul Aziz. Dan ini bukan hanya semata pendapat Ahmad bin Hambal, tapi banyak daripada pendapat tokoh-tokoh lain. Mereka sepakat mengakui bahwa orang yang paling berhak menyandang gelar mujaddid di abad pertama itu adalah Umar bin Abdul Aziz. Wa ala ra'sil mi'ati tsaniyah, dan di abad kedua yang berhak untuk mendapat titel mujaddid. Ini artinya orangnya pasti paling alim ini. Al-Imam Muhammad ibn Idris Asy-Syafi'i. Imam kita, Imam Syafi'i. Wa kadza dzakara dzalik ghairuhu, seperti demikian pula menyebutkan yang lainnya. Selain daripada Ahmad bin Hambal pun demikian. Orang yang sangat alim, orang yang sangat cerdik, orang yang sangat berjasa terhadap perkembangan agama Allah di muka bumi ini. Sehingga dia mendapat gelar mujaddid, pembaharu agama. Wa dzakaru, mereka menyebutkan lagi, ala ra'sil mi'atis salisah, di abad yang ketiga, Abul Hasan Al-Asy'ari. tokohnya ahlu sunnah. Itu diakui bahwa beliau adalah orang yang paling top di abad ketiga atau tahun 300-an Hijriah. Warrabi'ati, dan di abad keempat, Aba Bakrin Al-Baqillani. Wa fi dzalik khilaf, pada yang demikian ada khilaf ulama. Wa dzakaru aidan baqiyas sinin, mereka menyebutkan pula tahun-tahun berikutnya. Wa dzakara dzalik, menyebutkan yang demikian Sayyiduna wa Syaikhuna An-Nazim fi kitabihi Ad-Da'wati Tammah. Wa basata ba'da bastin, dan beliau menguraikan sebagian penguraian. Wala syakka, tidak ragu-ragu, wala irtiyaba, dan tidak, sama aja, annahu, bahwa ini pengarang Sahibur Ratib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, a'ni syaikhana Abdullah bin Alawi Al-Haddad Alawi, mujaddidad din, termasuk mujaddid din jua, wa muhyiyal iman fi qulubil muslimin bi izni rabbil alamin, wallahu bi kulli syai'in alim. Menurut dalam beberapa kitab disebutkan bahwa orang nang paling top di abad ke-11, abad ke-11 itu Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad rahimahullah. Artinya beliau orang yang sangat alim, orang yang sangat arif, orang yang sangat berjasa kepada perkembangan Islam. Abdullah bin Alawi Al-Haddad, sahib Ratibul Haddad nitu. Wa sami'tuhu a'ni syaikhana yaqul, aku mendengar guruku berkata, kita masih membaca manaqib Imam Ghazali. Nah, kalau Imam Ghazali sudah disepakati oleh para ulama bahwa beliau adalah orang yang paling hebat di abad kelima. Kana rajulun yukhatti 'alal Imam Al-Ghazali, ada seorang laki-laki yang mempersalahkan Imam Ghazali. Wah, Ghazali itu kada bujur, ini, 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 ini. Fara'an Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, orang tersebut bermimpi Rasulullah. Faqala lahu, Rasulullah berkata kepada orang yang menyalahkan Imam Ghazali tadi, "Anta tatakallamu 'alal Ghazali li'annahu ahya sunnati?" Engkau mengata-ngatai atas Ghazali karena dia menghidupkan sunnahku, kata Rasulullah. Wa darabahu bina'lin, Nabi pukul itu orang dengan sandal. Fathara juzama, maka timbullah penyakit kusta lawan laki-laki itu. Penyakit basar jar urang bahari nyambat. Nah, tangan ini tapotong-potong gini, habis jadinya. Penyakit kusta. Nah, ini katulahan ngarannya. Mempersalahkan Imam Ghazali yang sudah jelas beliau itu diakui sebagai aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana Sayyiduna Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili yaqulu li ashabihi, Abul Hasan Asy-Syadzili berkata bagi murid-murid sidin, "Man kanat lahu ilallahi hajatun," siapa ada yang hajat kepada Allah, "falyatawassal bil Ghazali," dia hendaklah bertawassul dengan Imam Ghazali. Ada ulama lagi yang menjelaskan khususnya dalam masalah ilmu. Kalau minta ilmu kepada Allah, minta pemahaman nang bagus kepada Allah, minta hafalan nang kuat kepada Allah, alangkah baiknya bertawassul dengan Imam Ghazali. Artinya, Allahumma bi barakatil Hujjah, umpamanya dengan berkah Al-Hujjah Abi Hamid Al-Ghazali, urzuqni, berikan aku fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin, umpamanya. Atau misalnya, Allahumma bijahil Imamil Ghazali allimni ilma, ajari aku ilmu. Siapa yang ada punya hajat kepada Allah, bertawassullah kepada Imam Ghazali, ujar Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili. Nah. وروى الإمام اليافعي بإسناده عن الشيخ الكبير أحمد الصياد اليماني الزبيدي، وهو معاصر للغزالي, beliau semasa bagi Imam Ghazali. قال, berkata, بينما أنا يوما قاعد. Ini syekh besar Ahmad As-Sayyad, orang Yaman, orang Zabid. Satu hari aku duduk, أنظر إلى السماء، إلى أبواب السماء مفتحة. Aku lihat pintu langit itu terbuka. Ini orang wali, lain penglihatan lawan kita. وعصبة من الملائكة نزلوا, dan satu golongan daripada malaikat itu turun. ومعهم خلع خضر, dan serta mereka itu ada pakaian-pakaian hijau. Malaikat tadi berpakaian-pakaian hijau. ومركوب نفيس, tunggangan yang sangat baik. Turunan dari langit malaikat tadi. وقفوا على قبر, mereka berhenti di suatu kubur. وأخرجوا صاحبه, mereka mengeluarkan orang dalam kubur itu. وأخرجوا صاحبه وألبسوه, mereka pakaiani orang yang dikubur tadi. وأركبوه, mereka bawa. وصعدوا به, mereka naik dengan orang dalam kubur tadi, من سماء إلى سماء, dari langit ke langit, langit ke langit, حتى جاوز السبع السماوات, sehingga melewati langit yang ketujuh, وخرق الحجب, dan merobek hijab. ولا أعلم, dan aku tidak tahu, إلى أين بلغ انتهاؤه, sampai ke mana ujungnya. فسألت عنه, aku tanyakan tentang itu. فقيل, dikatakan orang, هذا الإمام الغزالي. Itu Imam Ghazali nang dibawa orang tadi, dibawa ke atas langit mayatnya. Jadi salah satu kubur aulia Allah, ulama besar nang kada tarawat, nang kada tapi ada diziarahi urang, itu kuburnya Ghazali. Andaknya di Iran, di Tus. Kuburnya andaknya di tangah hutan. Kada tapi ada urang ziarah, kuburnya kada tarawat sabat sampai sekarang. Cocok aja orangnya kada ada lagi dalam kubur jua. Orangnya dikubur kada ada lagi. Jadi dibawa naik ke atas. Ini menurut cerita Syekh Al-Kabir Ahmad As-Sayyad Al-Yamani Az-Zabidi. وذكروا أن حجة الإسلام أقام في القطبية ثلاثة أيام. Beliau menempati kutub selama 3 hari. Imam Al-Ghazali sempat menempati kedudukan sebagai wali kutub selama 3 hari. Itu macam-macam, ada nang 12 hari urang menempati makam kutubiyah itu, ada nang sampai sekian ratus hari, macam-macam. Imam Ghazali diberi sempat menempati makam kutubiyah itu ثلاثة أيام, 3 hari. Nah, beliau ini oleh ulama-ulama sufi dikenal sebagai Kutubul Ulum. Kutubul Ulum artinya kutub, wali kutubnya urusan ilmu. Ada yang mengatakan bahwa Kutubul Ahwal, wali kutubnya urusan ahwal, Abu Yazid Al-Bastami. Ada mengatakan Kutubul Maqam, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Ada mengatakan Kutubul Ulum, Al-Imam Hujjatul Islam Al-Ghazali. ومن مصنفات سيدنا الإمام الغزالي, sebagian daripada karangan-karangan Ghazali, Al-Basit, ngaran kitab, والوسيط، والوجيز، والخلاصة في الفقه، وقد رأيتهن, aku pernah melihat itu, kata pengarang. وطالعت فيهن, aku sudah pernah mutalaah pada kitab-kitab itu, بحمد الله تعالى. Wa min kutubihi, termasuk kitab karangan Ghazali, Mi'yarul Ilmi wa Mizanul Amal wal Munqidhu minad Dalal wal Qistasul Mustaqim fir Raddi ala Ahli Ta'lim wa Mishkatul Anwar wal Maqsidul Asna bi Syarhi Asma'illahil Husna wa Kitabu Iljamil Awam an Ilmil Kalam wa Minhajul Abidin wa Bidayatul Hidayah wa Durratul Fakhirah wa Jawahirul Quran wal Arba'in al Aslu wa Faisalul Tafriqah bainal Islam wa Zindiqah wa Kimiya'us Sa'adah wa Nasihatul Muluk wal Iqtisadu fil I'tiqad wa Risalatul Ladunniyah wa kitabun fir raddi ala ba'dil munkirin li ba'di alfazin min Ihya Ulumiddin. Wa kullu hadhil kutub, samuaan kitab-kitab itu, ujar pengarang nih, qad waqaftu alaihinna bihamdillah, sudah kutalaah, artinya sudah kubacai kitab-kitab itu. Wa min kutubihi, karangan Imam Ghazali lagi, Kitabuz Zari'ah ila Makarimis Syariah wal Mabadi wal Ghayat wa Talbisu Iblis wa Syifa'ul Ghalil fil Qiyasi wat Ta'lil wa Kitabul Maqasid wal Intisar wal Ma'khadh wal Qaulul Jamil wal Mustazhiri wal Amani wa Maqsidul Khilaf wa Kitabun fil Waqfi wa Hududihi wa Kitabun fi Khawasil Qur'an wa Haqiqatul Qaulain wal Mustasfa wal Manhul wal Muntahal fi Ilmil Jadal wa Tahafutul Falasifah wa Mahallun Nazar wal Madnun Bihi wa Yaqutut Tanzil arba'ina mujallada. Beliau mengarang kitab tafsir ngarannya Yaqut Tanzil, 40 jilid yang besar. Wa Asraru Ilmiddin wal Qurbah wal Anisu fil Wahdah wa Akhlaqul Abrar wa ghairu dzalik. Banyak karangan sidin selain daripada itu lagi. Makanya karangan sabigi aja tipis kok, kurang lebih sajudul 40 jilid. Wa Ihya Ulumiddin, nang paling terkenal Ihya Ulumiddin. Al-musyar ilaih, yang diisyaratkan kepadanya, biqauli Sayyidina Nazim radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi amin. Nah, hingga situ pulang Ihya Ulumiddin. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah. Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Allah, ya Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, anta Abu Muhammad, rahmatik. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Rasulullah, anta Abu Rahman, iftah lana abwaaba rahmatik. Amin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Rasulullah, anta Abu Rahman, iftah lana abwaaba rahmatik. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum ya Rasulullah, Sayyidina wa Maulana Muhammad Mukhtar wa ali Athar wa sahbihi al-ahyar al-baligh. Allahumma shalli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tayyibin ahyar wa sahbihi wa biyasar. Sayyidina wa Maulana Muhammad Mukhtar wa sahbihi al-ahyar al-baligh. Allahumma shalli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tayyibin ahyar wa sahbihi wa biyasar. Sayyidina wa Maulana Muhammad Mukhtar wa ali Athar wa sahbihi al-ahyar al-baligh. Rabbana, Rabbana innaka sami'un alim wa tub alaina innaka tawwabur rahim. Rabbana innaka sami'un alim wa tub alaina innaka tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana. Allahumma hdina bihudak wa